Bentornâts a Plui Sclet a Timp di Musiche. Cumò al è il moment dal quiz e provarìn a viodi la preparazion di Jacopo e Davide de Une e un Cuart. In realtât al è dome un pretest par fevelâ di musiche, come simpri ta nestre trasmission. Fasìn partî il prin video. I know how we dance and we swallow the night. Her long hair black as a raven. I know how we dance and she whispered to me, "We'll never be going back home." How we dance with the rose of Tralee. Her long hair. Chel chi al è inconfondibil. Al è Tom Waits. Bielissim toc. Chocolate Jesus. Chi al è Rain Dogs dal Rain Dogs. Dal concert Big Time dai agns 70. Sì, ma jo in particolâr, insome, o soi un grant estimadôr di chest artist. Mi plâs parcè al à intant cheste diretece incredibile, secont me, no? Jo no soi un grant cognossidôr dal inglês, però cierts tocs che o scolti e no mi covente nancje capî ce che al vûl dî, parcè tu lu percepissis. Cheste e je une robe bielissime, secont me, par un... Bon, fantastic, passìn al secont video, alore. Schicce. Ah, che... Sciachi, judimi tu. Allora, siamo in una chiesa. L'è un mandulin. L'è un mandulin, bielissim. Si clame Ralph Band, al è inglês, e fâs une robe, un lavôr interessant. Mi pâr, sì. Beh, soi content di cognossilu cumò. Interessant, sì. Disìn che o vin fat sintî chest toc chi, ancje par sintî lis influencis da la musiche popolâr dal centri Europa, da l'est Europa, ancje da musiche indie e pop anglosassone, che chi al è l'inglês, e dopo sintirìn ancje un american che al fâs une operazion dal gjenar, plui o mancul. Interessant, interessant. Sicuramentri aprofondirai, fasarai une ricercje sicuramentri. Par curiositât, dai grups di vuê, ce che us plâs a voaltris? Ma, insome, da la realtât di cumò. No, no, ancjemò alc, ancjemò alc. Beh, di chei che a son ancjemò, mi plâs, soi lât a viodi un pôc di concerts, mi son plasûts a livel di teatralitât e dut, ancje Vinicio Capossela, che al è un artist abastance, disìn, estrôs, no? Al passe a fâ dai robis e dai robis opostis cuasi, no? A voltis ossessîf par ciertis robis, maniac, no? Però, insome, chest, art al è ancje chest, no? Il fat di, disìn, freâsi di dut e... Sperimentâ. Sì, sperimentâ e lassâsi ancje lâ da la ispirazion, dal liberâ la imagjinazion, no? no sei prigjoniers dal propri public. Esat, o di un standard che tu ti sês creât, o magari che ti àn impost, no si pues plui. No. Moment dal test video. Sêstu pront? Simpri frachi. Chel chi al à vût une certe notorietât ultimamentri. Ancje lui al messede robis da l'est, infati al è american, al è vignût in Europe a fâ un viaç, al è tornât a cjase cuntun bagai di trombons, sunetis li, no sai ce che al dopre. Lu ai za sintût, ma lu ai za sintût. Lui si clame Beirut, al è un artist apont american e al fâs part de stesse schirie di artiscj che si cognossin dome cirint pe internet. Magari cualchidun di lôr al à la fortune di passâ intun spot televisîf, a voltis al à un boom incredibil. Sì. A scuvierzin alc che magari par un minim interessât al saveve da agns. Infati, infati. Jo ven chi, ven plui spes, ven plui spes. Cumò che mi fasês di robis bielis. A ven plui spes, jo. Cussì mi insegnais un pôc di robe. Cumò Davide e Jacopo e jo vi saludìn fasint un ultin toc che al à sielzût Jacopo, e ghi domandarès ancje parcè âtu sielzût. Ma sielt un toc di Ferigo, dal Polvare Ensemble, parcè che secont me al è un personaç lui che al à dât tant a la musiche furlane, e al à dât fûr une musiche di culture, musiche fate ben, une musiche di emozion e une musiche ancje che à puartât fin ca ancje une storie che se no magari podarès jessi pierdude, no? E cheste e je une canzon che si clame La cjase di Cidina e che fevele di migrazion. Però no fevele di migrazion ta le classiche maniere di che il cjape, il va vie, il cjale il jot, il vûl tornâ a cjase. No, al fevele di migrazion vidude di une altre bande, vidude da le bande di chei che stave a cjase, da le femine e di un frut che al cres, viodint so pari che al va vie, ma cence un pari pratichementri, parcè che chescj oms a lavin vie, no je che come cumò che cjapavin l'aereo e lavin vie dôs oris e la setemane a vignivin in cjase. Une volte lavin vie cun oris e oris di curiere, di trenos, di robe. E chesto, conte, cheste canzon e je bielissime, secont me, parcè che e rive a trasmeti chê sensazion che e jere, che e podeve jessi intune matine di un viar, di un paîs di montagne, cuant che lis feminis a jodevin i lôr oms e i fruts a jodevin i lôr paris che a lavin vie par lâ a lavorâ. La Basse furlane incuintra la Cjargne, La cjase Cidina di Giorgio Ferigo e Polvare Ensemble. Mandi a ducj. Cuant che al partìs gno pari pa Svizaras a fadiâ, ducj i spietìn cidins che al rivi ora di lâ. E la cjasa e je cidina, dome un glot scjafoiât. Ogni bocon il pan l'è plui amâr e l'ingosc plui disperât. Me mari lu spia, ve a tâs par no vaî, il lunc vaî dopo il vivi curt, vivi pôc e tant fuî. E il frut che àn fat insiemi, ma insiemi ne spetât, ne gjoldût, ingomeât di cjocolatas in cambio di un pari pierdût. Nai, na, nai, nai, na, nai. Na, nai, na, nai, nai, na, nai. E a ven ora di coriera, me pari al cjapa la valîs, plena di rabia e di pôra, plui che di imprescj e di vistîts. Una brunsada impresa voia di sbatila sul mûr. Gno pari al va cuasi fuint, cença voltâsi indavôr. Na, nai, na, nai, nai, na, nai. Na, nai, na, nai, nai, na, nai. I voi a si cirin, i voi a si cjatin davôr dal finestrin. E i voi a si cirin, e i voi a si platin davôr dal finestrin. E cussì ancje usgnot a polsaran, ognun intun liet diferent. Me mari di bessole intun liet massa grant, gno pari intun scompartiment. Na, nai, na, nai, nai, na, na. Na, nai, na, nai, nai, na, na. Na, nai, na, nai.